Dai, di nina ddim yma, na di? Na, di. Ath Nancy nhw gyd lan star. Beth sy'n bod yna ti? Ti o'r champ? Ti o'r boi? O, just indigestion, dwi'n meddwl. Mae'n lladdfa yn wedig yn y blynyddoedd cynta. Just cer gytre, doc, gysga. Dwi'n mynd... Sgynna i'm awydd bod ar ben fy hun ar un o bryd y gwir. Wrth gwrs ni. Ti o'r boi. Fi yw'r boi. Mae indigestion yn un peth, Brian, ond mae ti siapoi. So yn y lle cyrna yn biti balchder, rili nawr, mae perks wrth yn lle cyrna. Os? Un, peint am ddim bob nos Wener o nawr tan 8 y taro nesa. 2, gyda'r bortret i peintod a Rodri Deuno mis a'i roi yn y clwb rygbi. Rhywbeth i ysbrydoli'r tîm dan 12, dyma. Di Rodri Deuno mis yn peintio? Mae fe'n renaissance ma'n Rodri, gallwn ni popeth. 3 a hwn yw'r gorau. Ti sy'n agor gwyl y cynhea o flwyddyn nesa. Mae'n amazing. Mae'r champ yn rhedeg rhwng y pentre unwaith mewn dim byd ond y cyrn. Dim ond y cyrn? Ie. Yeah. Felly, unwaith lymyn. Rhedeg unwaith lymyn heb ddillad. Ie. Yeah. Mae'n yn berg? Brian, mae'n fraint. Sut ti'n gallu yfad? Oeddech chdi'n wyrdd rhyw awr yn ôl? Wdes i mas y bac wedyn gopo off da Janice yn y carpac. Fel y boi nawr. Janice? Janice ti council? Dim ond gi sy'n cael galw hynna. Sy'n clywed ti'n gweud na laddau ti. Mae hi yn briod, na di? Wel, odi. Ond, yr wyl, ti'n modd? Mae'n neud pethau pobl. A mae gŵr i'n jal dy fe. Mae'n y carchar am ddyn laddiad. Nag e, GBH wellodd y boi. Gath gas, 5 mlynau, ond fydde'n iawn. Dai, wedi meddwl, gafodd Gareth gas 5 mlynedd yn 2009. Just goffo ffôn o rwy'n.